Tata się nie wyszło. Jedna kaczka wyszła. Cześć kaczko. O, patrz. Cześć kaczko. O, zdaje się, patrz jak się wkurzył. Ty, czemu ty tam skubiesz, co? Niedobry jest. Patrz, odwal. Nie ma. Proszę, chodź. Chodź tutaj, ty, agresorze. Chodź do poty łapę. Utopisz się. No, to odważny. Pici, pici, taś, taś. O, Z tej odwagi zaraz Pawełek wyląduje między łabątkami. o kaczka. Z całym palcem by mi wziął. O, To co, idziemy dalej? kaczky. Wyjedź. Cały chleb żeście już dali? Ale teraz wystarczy Patrz, ty, ja, łapać. patrz. Ja. No kijem go kurczę podał, patrz. A to trzeba go uderzyć. Nie, to są takie zwyczaje, no to i tak nie zrozumie.